Uned 16. Yn yr uned yma, da ni'n cymharu ansoddeiriau, adjectives. Yn Saesneg, da ni'n ychwanegu yr, y sŵn yr, ar ddiwedd ansoddeiriau. Er enghraifft, richer, taller, poorer, fitter. I gymharu, i wneud comparisons gyda dau beth. Yn Gymraeg, dych chi'n gallu gwneud yr un peth gyda'r terfyniad ach. Felly dych chi'n ychwanegu ach i'r ansoddair. Felly, tal, talach, taller. Tew, tewach, fatter. Oer, oerach. Dilynwch y patrwm. Tal. Mae John yn dal, ond mae Aled yn dalach. Cyflym. Mae John yn gyflym, ond mae Aled yn gyflymach. Tew. Mae John yn dew, ond mae Aled yn dewach. I ddeud taller than, da ni'n deud talach na. Clyfar, dwi'n glyfrach na Dafydd. Tal, dwi'n dalach na Simon. Mae heddiw yn oerach na ddoe. Dilynwch chi'r patrwm. Oer. Mae heddiw yn oerach na ddoe. Poeth. Mae heddiw yn boethach na ddoe. Ond byddwch yn ofalus, os ydy'r gair sy'n dod ar ôl na yn dechrau gyda'r llythrennau T, C, P, mae yna dreiglad llais. Felly mae T yn mynd yn th, C yn mynd yn ch, P yn mynd yn ff. Dwi'n dalach na phawb. Mae'r afal yn gochach na thomato. Mae na yn troi'n nag cyn llafariad, vowels. Fel, Dwi'n dalach nag Angharad. Mae Simon yn dewach nag Aled. Mae rhai ansoddeiriau yn newid pan 'da ni'n ychwanegu'r ach ar y diwedd. Gwrandewch yn ofalus. Rhad. Rhatach. Rhad. Rhatach. Gwlyb. Gwlypach. Gwlyb. Gwlypach. Mae heddiw yn wlypach na ddoe. Teg. Tecach. Teg. Tecach. Mae Delyth yn decach na Galed. Mae Delyth yn decach na Galed. Yn y rhan yma o'r fideo, da ni'n mynd i sôn am ansoddeiriau afreolaidd, irregular adjectives. Mae'n bwysig iawn gwybod a dysgu'r rhain achos maen nhw'n ansoddeiriau da ni'n defnyddio bob dydd. Ansoddeiriau fel mawr, bach, da ac yn y blaen. Dyma wyth ansoddair da ni'n defnyddio bob dydd sydd yn wahanol, yn afreolaidd, irregular. Mae'n bwysig eich bod chi'n dysgu nhw. Mawr, mwy. Mawr, mwy. Bigger. Mae Bangor yn fawr, ond mae Lerpwl yn fwy. Bach. Llai. Smaller. Bach. Llai. Mae Bangor yn fawr, ond mae Pwllheli yn llai. Da. Gwell. Better. Da. Gwell. Mae Arsenal yn dda, ond mae Chelsea yn well. Drwg. Gwaeth. Worse. Drwg. Gwaeth. Mae Dracula yn ddrwg, ond mae Frankenstein yn waeth. Uchel, high, uchel, uwch, higher. Mae'r Wyddfa yn uchel, ond mae Ben Nevis yn uwch. Isel. Isel. Is. Lower. Is. Mae llais alto yn isel, ond mae llais bas yn is. Hen. Hŷn, older, hŷn. Mae Castell Caernarfon yn hen, ond mae Castell Cricieth yn hŷn. Ifanc. Fengach. Fengach. Younger. Mae plentyn yn ifanc, ond mae babi yn fengach. Hefo rai ansoddeiriau, da ni'n ychwanegu yn fwy neu yn llai. Felly, mae Susie yn fwy cyfoethog na Ben. Mae Ben yn llai cyfoethog na Susie. Mae hyn yn debyg i Saesneg, lle da ni'n deud more interesting neu less boring ac yn y blaen. Fel arfer, da ni'n defnyddio'r mwy a llai efo'r ansoddeiriau hir. Geiriau sy'n gorffen efo og, fel cyfoethog, rich, gwyntog, niwlog, a rhai geiriau eraill fel diflas. Dyma rai enghreifftiau. Mae fy chwaer yn fwy cyfoethog na fi. Mi fydd hi'n fwy gwyntog fory. Roedd o'n edrych yn llai diflas ddoe. Does 'na ddim treiglad ar ôl mwy na llai. Hefyd, mae mwy yn treiglo'n feddal ar ôl yn ond dydy llai ddim. Mae hi'n fwy gwyntog heddiw. Mae hi'n llai cyfoethog na fo.